басын қолжайып, күл болмасаң бүл бол деп отыруға менің ер арнымызым еш бермеді. Іздегенсіге өкінбейсің бе? Біз досымызды сақтай білген елміз. Дәм тұзын ақтай білген елміз. Асқақтаған хан болса, хан ордасын таптай білген елміз. Атадан ұл туса, құл боламын деп тумайды. Анадан қыз туса, күң боламын деп тумайды. Біз ол мен қызды қамада отыра алмайтын елміз. Маңқа қаза. Күнәдан таза басым бар. 21-де жасым бар. Қасқалдақтай қаным бар. Босторғадай жаным бар. Алам десен алыңдар. Қайрат деген атым бар. Қазақ деген затым бар. Еркек тоқты құрбандық. Адам десен атымдар! Желтоқсаным тәуелсіздік тірегі. Желтоқсанды қадір тұтып тұр елі. Есте сақтап ағалардың ерлігін жүрекпен сақтау керек. Үнемі ешкімде еш нәрседе ұмытылмайды. Thank you.